sicher. Ist jetzt Fünfter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Sechster. Stay in yellow. Ist jetzt Siebter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Wow.